Hello everyone, welcome back to Nyan Vlog. I hope everyone is doing good by the grace of God. Hope kuri ase sob bhal ase. To aji bi notun video loi kena aise de. Etu to ekta bishi important awareness ase apni khan karne hoile, moi khan karne hoile bishi ekta important life te moi etu thaka time te use kuribo karne ase etu to. To apni khan bi jani thakibo, etu moi laga thumbnail te already sai kena jani thakibo. To aji laga topic to like accident laga kobo de moikhan. Accident koile to ajikali moikhan Nagaland te bishi hoi ase. Hodai year, months, week, jua kali porsu bi bishi accident hoi kena ena khobor bi paise moi. To news te sai thaka time te. To etu to bishi ekta moikhan mon bi kiba bikha nishina bi feeling hoi. Etu to especially etu rasta notun bona piche te enaka incident to start hoi kena jai ase. Etu four lane aro sob district te ajikali to highway to banai kena ase rasta. To etu time te moikhan etu khan khobor khan toh tate para huni pai ase. To jua kali bi ekta date 25 te jua rati niki moi la sathi para ekta information moike dise. To etu time te tai khan bosti olop nearby hobo niki, relative nishina hobo niki, tai khan phale ekta incident hoise kali rati bi, bike accident hoise. Tai khan kiba kam purpose karne jai thakise. Etu time te tai khan alag team para ahi kena aro tai khan team duijon sathi para jai kena najani na clash hoise koise aro tate para jokhom pa bi ase aro tate tai laga sathi toh tate para loi kena hospital te loi jaise. Etu time te tai laga saas toh tate para rukhi jaise. To etu bi bishi ekta sad news ase moikhan karne aro tai laga sathi khan toh etia toh kiba te ase, hospital te ase enaka moi laga sathi para moike koi ase. To enai banai ase to apni khan morom para tai khan family hoile bi bishi mon dukh te thakibo aro tai khan karne morom para apni khan prayer te hoile bi, apni khan la prayer te hoile bi remember kuri dibi aro tai khan family te eku mon dukh su nathaki kena eni bhal kena thakibo etu khan karne prayer kuri dibi bishi. Aro alag tai khan hospital te thaka khan te tai la sathi khan ke hoile bi eku nahobole nadibo karne prayer te apni khan yad kuri dibi. So aji laga topic toh tate para e loi kena last tak tate bole jabo, tate bole moikhan side bole ahibo. So etu accident toh hodai hoi thake aro hodai man year etu khan te hoi thake. Moi example apni khan ke dibo, like moi bi bike, two wheeler use kuri thake hometown te thaka time te, like to etu time te moikhan ketia highway punchibo, etu time te moikhan ekta enjoyment pai de hosa, etu highway pa toh na. To ketia black top te aro highway punchibo, etu time te moikhan kiman speed cholabo na etu bisari de. Hoile bi etu time te moikhan problem bi bishi face kore, like turning moikhan kiman speed cholabo etu time te moikhan hill area toh like etu bishi ena ena ase na, turning turning bishi ase etu time te bishi lamba turning bi ase. Etu time te moikhan jai kena alag gari para bishi speed aha time te moikhan turn lobole napara time te moikhan tate para ena incident hoi thake alag time te bi. To ena example ase moi la side phale toh. To aro etu nahoi kena moikhan kiman care kuribo de, ena bishi like two wheeler cholaile four wheeler bishi aste para cholai de, manu bishi care kuri kena jai na. Hoile bi etu khan incident toh like moikhan bishi care kuri thakile manu para ahi kena bishi speed para ahi kena najani kena clash kuri kena tate para hit kuri kena moikhan gari te khotom hoi jai, moikhan laga life, manu khan laga life aro moikhan laga life toh etu ena nishina ase moi laga kiba toh. Aro etu moikhan student phale relate bishi ase etu toh aji laga video toh. So moikhan video toh like kobole mon thaka toh moikhan student etia huna tak toh student bishi accident hoi because moikhan ki kobo, enjoyment ekta bisari de hoi sa ki mota ase misa bi nokobo moikhan. Ketia toh moikhan bishi enjoyment kuri kena, like, ketia moikhan chabi, etu gari khan la chabi, bike khan la chabi, etu khan paile toh apni khan bi jani thake, kunba, kun hoile bi, like, moikhan chabi enjoy kura piche toh high bi thake etu time te kunba toh. Toh etu time te moikhan speed bi bisare. Toh ketia black top punchibo etu time te moikhan speed toh kiman speed etu cholabole bisari ase, bisari thake. Toh etu time te najani kena moikhan toh high bi thake aro high thake. Toh etu time te jai kena mari diye alag jaga te, etu gari te nohoi kena. Toh etu time te incident bi hoi thake, etu khan relate bi ase poila story khan toh. Toh apni khan buji lobi etu bi. Aro truck driver hoile bi moikhan, moi jana tak truck driver last time moikhan marathon competition ja time te truck four lane phale etu, ki kobo, Chumu na, Chumu side phale. Etu side toh bishi danger ase moikhan karne aro manu khan karne bi, like, taikhan truck toh bishi speed cholai de, etu ena nocholaile bhal hobo. Ki karne manu bi berai tate para aro aste aste cholai thake, etu time te najai na rasta bhal ase koi kena truck khan para speed cholai dibo, etu time te moikhan ke hit kuribo, etu time ena incident hobo nokori, hobole nadibo karne moikhan etu truck khan ke bi, truck driver khan hoile bi ene apni khan ke blame kora nai, hoile bi aste aste cholai dile bhal hobo moikhan karne, etu public khan karne hoile bi. Aro etu awareness toh bishi important ase moikhan karne. Toh apni khan bi para tak share kuri dibi etu video toh, aro kun kun khushi paise moi la video toh. Kotha olop mistake hoi kena bi thakibo pare, apni khan bi buji dibi morom para. Etia toh kacha kacha ase moi bi, toh please subscribe kuri dibi aro share kuri morom para moi la channel te bi, aro next video bi alag bhal loi kena anibo moi. Etia toh exam di ase, etu karne moi video banabole olop diktar pai ase. Toh next time moi video bhal bhal anibo. Toh apni khan moi ke please support dibi. Apni khan manu khan ke support kora nishina moi ke support koribi. Moi bi notun notun ase. Toh thank you once again, each and every one of you. God bless you, everyone. Thank you so much. Bye bye.